Йытӑ – этем тусӗ, теҫҫӗ халӑхра. Анчах килсӗр ҫапкаланса ҫӳрекен анчӑкран хур курасси те часах. Шупашкарти Кӑкшӑм тӑкӑрлӑкӗнчи пӗр хуҫалӑх чӑххисене йытӑсем тапӑнса тӗп тунӑ. Ивановсен картишӗнче вӑрҫӑ пулнӑ тейӗн. Хуҫисем урнӑ анчӑксене пула пысӑк тӑкак тӳснӗ. 40-е яхӑн чӑхха пӑвса пӑрахнӑ. Йытӑсем кроликсен клеткисене те тӗкӗнмесӗр хӑварман. Кӗтмен хӑнасем ҫурт территорине ирхине ирех килсе кӗнӗ. Хуҫисем шӑв-шава пула вӑраннӑ пулин те кайӑксене ҫӑлайман. Светлана Иванова пӗлтернӗ тӑрӑх, унӑн хӗрӗ пӳлӗм чӳречинчен пысӑк йытӑсем чӑхсене ҫуйхаштарнине асӑрханӑ. Хуҫи вӗсене чарма картишне чупса тухнӑ, анчӑксем тарнӑ. Ҫапкаланчӑк чӗрчунсем ку урамра час-часах ҫӳреҫҫӗ. Ытти ҫуртсенче вӗсене йытӑсем пурри хӑратнӑ. Ку урамра пурӑнакансем йытӑсем ҫынсене тапӑнасран та шикленеҫҫӗ. Вӗсем ача-пӑча лаптӑкӗсенче те ҫӳреме пултараҫҫӗ. Малтан килсӗр йытӑсене ятарлӑ автохуҫалӑх тытнӑ, халӗ ку ӗҫпе никам та аппаланмасть. Хула бюджетӗнчен вӗсене тытма укҫа та хывман. Тепӗр ҫул уйӑрасси те иккӗленӳллӗ. Хула администрацийӗнче кун пирки комментари пама тӑхтаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.